Nrad laj kab tseem zoo zoo nyuaj los. Sawv daws saib, tsam no kuv tuaj txog rau hauv liaj hauv teb. Qhov no yog ib lub liaj nyob rau ntawm lub hav Huam Toob, tus dej Huam Toob. Lub liaj no yog lub loob liaj toj kiag rau pem lub zos Huam Toob. Yog li no lub liaj no kuj yog ib lub nyam av thiab lub liaj hav iav uas nyam tshaj plaws puag thaum lub teb lub chaw khiav tsov khiav rog yeej pib lub liaj puag thaum xyoo 90 tawm lawm los txog rau tam sim no los kuj tseem pib qhib tsis tau tiav li thiab, vim yog lub liaj no muaj pob ntoos thiab nyam av, cov tsheb tuaj mus ua thiab cov neeg tuaj mus ua los kuj tsis yooj yim li thiab. Tab tom dawb dawb pob ntoos nyob rau ntawm no. Cov pob ntoos no nyob rau hauv lub liaj no yeej loj thiab ntoo txwj ntoo laus xwb, ces cov ntoo, cov hauv paus ntoo no yeej loj heev dawj tsis txawj tag li na. Sawv daws saib hnub no khawb lub hauv paus ntoo no seb puas yuav tiav. Tej hauv paus ntoo thiab tej cav ntoo nyob rau hauv liaj no tsuas ntau heev, yuav tsis ua tiag los yuav tsis tau, ua tsis ua tiag los yuav tsis tag thiab. Pes tsawg xyoo pes tsawg txhiab xyoo yog koj tsis khawb tawm nws yeej nyob nws hauv no, yeej tsis lwj li. Cov hauv paus ntoo no yog ib co hauv paus ntoo uas ib txhiab ib txhis nyob rau hauv no li lawm. Saib ntawm no yog peb txiav lub hauv paus ntoo. No yog hauv paus ntoo nyob rau hauv liaj na, khawb nyuaj kawg kiag li qhov nej pom no. Khawb ib hmo tag kis tsis tiav ces tuaj ces twb dej twb puv tag li no lawm, tau daus cov dej tawm thiab, daus cov dej tawm thiaj txiav tau lub hauv paus ntoo tiav na. Ib lub hauv paus ntoo no yuav yog ob peb leeg khawb li ob peb hnub thiaj tiav thiab. Txoj kev ua liaj pawj liaj tshiab yeej tsis yooj yim kiag. Muaj cav ntoo muaj hauv paus ntoo nyob rau hauv liaj yuav tau siv zog thiab khawb haib kawg kiag li qhov nej pom no thiaj yuav tau, thiaj yuav tiav thiab na. Rau mus nkaus rau ntses li, rau mus nkaus li. Muaj ib co ntses nyob no yuav daus txhom ntses noj li na. Rau koj av taws los? Tsis nyam li na. Taws kwj hoob los. Tus no mas kuv txiav xwb tsis tiav. Lub liaj no yeej ua nyuaj npaum li nej pom no thiab. Tau tuaj dawj cov hauv paus ntoo thiab cov cag ntoo, cov cav ntoo nyob rau hauv liaj no yeej tsis yooj yim. Ua ntej yuav tau ua tau lub liaj xus npus los yog lub liaj zoo zoo, yeej tsis yooj yim, tsis dag tsis zog thiab ua nyuaj npaum li nej pom no. Puag pem mas tseem tshuav tej yav cav loj loj nyob puag hauv. Tshuav puag pem, pem mas tshuav thiab lauj. Yav pem mas cav mas ntau ntau hauv. Lub no los yog lwg zaj, ho lub ntawd los yog lwg zaj thiab, lub ntawd los loj mus no thiab. Lwg zaj ces muaj ces tsis qhuav tau, nws muaj nws cov nws cag. Saib xov tooj xwb. Yog tuaj zov kuv tus me ab ho tuaj saib xov tooj na. Tsam no tuaj dawj pob ntoo hauv liaj. Dawj pob ntoo hauv liaj no yuav tau khawb lub qhov kom loj npaum li pom no, vim cov pob ntoo nyob rau hauv liaj no yog pob ntoo loj tshaj plaws li thiab. Yuav tau dawj kom tawm nyob rau hauv liaj thiaj li ua liaj yooj yim thiab liaj thiaj li yuav nqhuab yuav qhuav tau. Sawv daws saib ntawm no yog lub hav liaj. Lub hav liaj no txij qhov no lawm pem muaj qee ntu kuj paj laib lawm kuj qhuav lawm thiab. Muaj qee zes qee ntu kuj tsis tau qhuav, tseem muaj pob ntoo muaj cav ntau kawg nkaus nyob rau hauv no. Txoj kev paj liaj, paj liaj ua zaub ua mov no yeej tsis yooj yim kiag thiab. Cov hauv paus ntoo cov cav uas dawj nyob rau hauv hav iav hav liaj, yuav tau rho zaub rho saw hlau tuaj mus rub li no. Tsis yooj yim kiag. Los av lawm, ua los av kiag li no ne. Tau. Koj nce saum lub pob ntoo saud. Nais koj tsis los ntxiv kuv, ib riam koj pom haj wb neeg nqa os. Dawj nyuaj kawg kiag li qhov nej pom no no, cov cag ntoo no nws cog mus tob heev lawm. Yuav tau siv neeg ob peb leeg tuaj sib pab rub li no thiab thiaj li yuav tau na. Pem lub liaj no yeej tsis ua ntej yuav tau mov noj. Txhua txhua lub liaj pem dua tshiab yeej tau siv dag siv zog thiab nyuaj kawg nkaus li nej pom no. Ib tug loj tshaj plaws li nej pom no. Nyuaj kawg kiag na. Liaj no yog nyob rau sab teb chaws His Mus Phwm. Kwv tij neej tsa Hmoob cov liaj nyob rau sab teb chaws no yeej ua nyuaj npaum li no thiab. Lub tag tag lawm, laib kiag ib yav no los lawm tseem tau ntxiv thiab. Tshuav tej yav ntau ntau loj loj nyob rau hauv zoo li yav no na. Khawb av txhub tas zog rau lub qhov uas dawj pob ntoo tawm. Lub sij hawm ua liaj ua teb khawb pob ntoo nyob rau hauv liaj yeej khwv kawg kiag. Khawb tau cov cag ntoo thiab cov cav cov pob ntoo tawm nyob rau hauv liaj lawm, yuav tau khawb av coj los txhub rau lub qhov ntawd thiab. Yeej sab kawg nkaus li na, hais txog txoj kev khawb av daus av nyob rau hauv liaj li nej pom no.